Сахар Республика тем более толстова тем председателем Бастрека Солбиячта Кирилл Пучков, Владимир Юнской, Памет Нигар, Свекюра Гантерехнига, Кытынылла. Максима Мусов второй бедой до тугар Катрек Сайлыгытта на Мусов тар ага уз уру тутта салжыбыт маллара саллара гүхінне. Бүті Россия днем бүгін ұскулыға киренне саста оғылыры идер үретерліхеттер иделек күннере белетіне. Сахасирин лохтох торгар хударствына скюня улахан султалах. Бүгін үгес бүгітна республика билдер хударствына деятелерін ахтан санан, ытык табыл бүтін билдері бит. Сахар республикатин барабыдыл садын бірістетелін бастығы солбиячта Кирилл Бычков, Блатын Оюнускай памыты негар себекке урахын тәрәхнегер кыттыныла. Балағанын хүрбәхетті күнігер 1990 сыллаққа сақасыр үрдік себетігер. Сахар республикатин сударствына сүбентетін туғынан декларация бігергенен саңа үйеға Сахасирин үйнер кенгер әркейді. Оқсулуыда. Глава городского округа Лудом Мутон Санефтустапы. Баланин Хюрбехте, Куня Михаил Ефимович Николаев, Олаган, все народные депутаты, председатели Рынахана, Бия Государственный Спиоскен, Сахаут Сирин Хайдитигар, Олаган Хардивулар. Ол барын тұқыры беге, өйдеуде бұт тұқыры беге, государсыз бұқырсы жақ. Максим Амосовтыр әбед өйді тұғары қатырыг сайылығытан Амосовтыр аға ұз ұрыт тұтта сылжыбыт маллара саллары көхінне. Оның судыртағаты көстеу бұлымню сударысты бұнас күнін көрсе жоғыны білек болла. Намға ұтылыбытыр әйінттен Нюргияна Романова сырдатар. Сударыстывыныз күне қатың ырыны хилегіттен сағаланна. Белитике дейетелі Илья Егорович Винокуров сахан ротын өрігіюге қарыстағыны қарсы соқ құрсын бұғылары оңырбыта. Кейі бұғытнан қолқу майгытта кен көғіхе, жоңы істің сығына уос номоғыттан түспет. Солталақ тәрәхін салғыда қатырыққа ұтылынна. Кербит ғылжыттар Максима Мосов саңардылыбы түмелін көрділер, историяға сығына ақчақчылары білістілер. Олырдан бидестері Максим Кирович олырбут үрін бұрден сайылығыттан бер сотортағыта Аммосовтар маллары саллары көхінне. Бұлымнену музей үлехеттері нам 2 нөмерді ғосқолатын өрнәтшілерін күтті экспедиция кемегер бұлдылар. Ол күрдық чағы чағыстара атсемеға күлістер, темектер барыта сүрбе 2 мал көсті бүт. Саха асысыр ден нәң қатырық нәйліға нам ұлуға ден манна ғарық тоқтыра хетек ұрылы батақтар, оны маны өрете әдді бүт. Бұнан ұлуға қатырық неден барды сөздік ағалар, оны бүтегер едік әйін ағалы бар. Бағылы көмілі әйтті дейін, бағына қағасты дейін, өтір бағына тұғын дейін, үш бар яғына. Бұ бәлі күн ағыз өрін әтші Россия әдір граждандарын кәккелергер кейділер. Паспорт тұтан олыс долғыдылар. Обсастыванас мұнығар сарсыңы күнге сердәбет ұлу жамуд үлелері салғанарын, балағын ұйын сүрбесетті күні республика инникетігер туханнақ күнден бұры бұтылсы ба бірісір әтелін сол бұячы Георгий Степанов әтті. Солталақ күн бір өйге қалыр түгенінен Максима Мосов түмелін күтті кәккеліхе тұрар, республика іске бері аны ағаяқ сылынан көйіңінен чәргейдінден қарыя қатың мастары олыштылар. Қағаңғы тағыр дағыны әлбәқ үтчі тоғымысты ұт. Еннегінің күржағы саста күй үрдім. Қағамайды білі остырыя бұт, әдір үтчі қабірілдіқтіға білінгі түңі патриотиске етіге дегенге самай сөптіақ күн болы деген күржағыз кей мақтал бұн тердерін. Брағыниктағы күн сүр көтеғыр Эрджон Ахуғайынан түміктенне. Нюрген Арманова, Инакетик Рашапкин, Намылуға.
Москва корака государственно с кунем курса арастрехнер итлаллар республика постоянное представительство это сахар республика тен государственное суверенитет тен труласпа бастыка президент Михаил Николаев канан тугурук остол теридде манна политиктар общественность устуджонар кюхтех кетине иллар тугурук остолга Михаил Николаев сахар сирясай дитигар сюнген клатин киллер битин дойдубут атын тас дойдлар тахмгар тахсаргар эльбегулени ипбитин труласпатин санан ахтан астылар. Кине бубиги идуга би птигар онинки сазыпка кине представительнен халабтан то республика президента бу бута он на сан конституциял бута сан гербе сан блах то пар варта ханаттан то он хамай сюринеген бубиги дингнах экономический суверенитет ол сан на бубут то пар хакайриган бар сиран нирхатар бай то пар идуер бар бай барта сакайриган он на Россия билим бите он на он нолу гормут би экономический сайдига кирбепет то келим билдем тура элбегулар иддаган амбаран ол сагана бу этергалы генетический код генетический басана хакайрин генетический кода оңгулута ол күйүнөн огонун ол эрчиминен билин даган бийис айтты туруп темин сыналын. Сударствовано с кем курсе обработал соверстелин слубяча Сергей Мисников слайчла пелёх была ты на юнской туреби до иду тугар черкёхка лжитата. Бастатан тура манчара онюлар нан тутулла турат спор сала тен тутутун блестилер. Тутачылар этелдеринен сага сиригер ханна да суу кулакан спор салата блан быхытнан аксыны сүрбе күнүгер силиге ситен үлага кийдиэхтээх көстөрүн курдук тутуу саңа сагаланбыт конкрет строй терилте директорин солбуячы Алексей Шестаков икки неделенен түгаган бүтере биткен эренлерде ол эбетер турбаларын колбооттон үрдүгөр кумак кутан баран бетондук таактар корутаа бир чинебеп бала суу ол ийиш бахайын олох мөттөк ата ол энетинери калбак бу көрөгү курдук материал калергер мехтай вот ахута, полигенди улоха гранан таспопет, бу материалдар. А так материал бу тоон тоос полигенда манде калехата барта. Барта тулена кален дёнор бу теми белемдер. Блин чисте улеливитере, оно то сурок потер успедиях питен, бла нахпет. Республика без сударства на ханку нен белетир жора терехенга салахсан барабудлства тюз бас улехиттере министерствелер салаячлара чоркуякка мункадел бирибите ласка салчан булатган оюнскай менге үйдөбүнүгөр сүгүрүү белетин сибекки ураллар. Бүгүн үгас быхытнан улуу кихибит төрөбүт балаганыгар алаачы буста саламат астанна. Бир сүрүн курутун бир сүрүн кайысканы тутаканжылар. Улу бетер ханнык да экономика, промышленность, тыхайсын сайдыйта. Логорухта, а маннеги народ культура тегарди, народ духовна тегар. Народ бейтин төрүт культура тын, духовна тынын бай боллағанам, ол народ кескеллях, оны народ омук бұхытынан бар болуғады. Оны бейі қаянды дүйіқтісті ақпыт. Бүтін сақан ротын сайдар кәскерін түстәбі төресуілік әбіт бастығы салай ашыта, ұлу бұлатын ойынысқай төребіт өскәбіт алаға, ұраты жекті тұрнағын сылжыбы тәрекігі барыта бәлетір. Манна салайар дұғын асқа сылжар жон қаянда сылжан сүгірген, алғыс ұлан ағаллары болар дейін әті әме қатланына. Парасковета Таринова, Татта. Усалдан Лугун он алтогота Россия гражданина болла ол курдук сахар республикатын ударыстыбынын күнүгер сөптөбөйнөрүн улуу сарас негелигин он алтоготугар тойдук гражданин болбуттарын тоолур паспорттарын туттардылар. Ону херге улустагы кийнеми библиотека сударыстыбынагы туруласпыт Блатын Оюнскайы Максим Амосовы, Исидар Барахавы Степан Ржакову суверенитети ылбыт Михаил Николаевы окулорго кепсиятилер ударыстыбына султатын баардылар. Мен он төппін ақсы сүйілгі тұлбыдым. Ана паспорт тұлпар сүрдеған өрдім. Паспорт күтім бияқа кем ұлыс бағылығын сол бияшты тұттарда. Мен Россия үшігі гражданина олуым. Анал байынай жайы күтті лақтарғы ронна кенлер жекергеттергері профессиональный психологическая көменің ұру бұстала суық барар. Неделі ұстата ұлыстарынан үләлер психологтар 300 бейхантын тақса келбі саяпқаларынан көмені, маны тағынан 500-тен дилән онна бөліктөріне психологическая көменің ұрдылар. Үлі жон психологическая ұлғатын қарыста ағынға жүлігер түхереге тұғыр көтілге тұхайылар. Бүкінергі байыстар, сұрағы соқ сүппет, сұрымы соламы салаттар иелері, чүгас жоны ойылға специалистерігер көмеғана дейін келі сылжыбыттар. Кендерге тұстақ үлі ұтылы бұт. Отлично, 120 килограмм.
Бүгін сударысыбыныз күнігер сөпті бүгінлерін сұнтарға предпринимателер күнлерін белетелдер. Улуско орто онна отчугуй бизнесинен жарктана республика улус сайдытыгар калааттарын келлерер, дэхилэйне ологон жахаган сайдытыгар үлэлир алтта хүйскеринге урбанит бар. Жохонна курсу хүйгө төгөрі гостолтула түмсен билэнген усты кемге сөпке жаханарга, кыхалгалары тумнарга, эндикетин сайдар суулуту буларга улус сэргэх кепсети тағыста. Специалистер предпринимателерген аллах туақ қанды көмілер бааларын билэйнердилер анал суулуспалар соконга уларийлар тустарынан кепсетилер. Республика сударыстывына хэн күнін кытты бүтін Россияднен ұскулыға кирен нәғы састаа олары идер үйретілуеттер иделайық күннері білетінер. Чурапчылуғын ұхияныгар чақчы иделігер бірінілің жын үлелейлер. Күнін айы оғылар кенлер сыраларынан сыңаттан сыңаны білен көрін әлбеға бінен жоғырдара сайдар олыққы білімлері өксүр. Салғы келер сюжетка көрін. Чурапчын елеген Килбер кинигер турар улупка уянга, музыка керей гетигер оғылыру уяр әдер кескелі ағылығыт Матриона Пермикова. Үйінер кәнчәрі итча талбат аланын ариян, оғылыр коластырыр барсар ұрынтылан ұтымнақтық жарқтыр. Опсы, мен 6-10-тан тақсы оғы ұрылақпын авторскай. Оны тағынан керей тихілер дұрғаны ден республиканскай заочный конкурсы тавын сылынайы. Әлбарас ұлыстаттан кытталылар, оғылыр 500-тан, 600-тан тақсы оғылыр кытталылар. Оны тағынан қазбейді ол алтон ұрыған барыда YouTube канал Google-ла хаджалылар, бары клип тақтар. Клиптарын әме бәйім ұстабын. Кығынлары өткөк фоңы ұстабыд, бәйбет компьютерінай класс тақпыд олынна. Матриона общественный ұлыққа ме көхті-өхті күттар. Кене чуропчын елегер аспыт сылғы ұтылыбыд, миссис чуропча әдер елер күрақтарын күйілаға, әдер итчат сәбетін чуропчына жақтар түмсүйтін, итенне чуропчылуын меладистарын аяр сойуғын челене болар. Бастатан тұран оғы, ұхуян хастақ оғыларға ұлық ағаяқ үрәдемін білейті көрбітім, бастан үлелі керер бір, ол онтан сағалан бәйім аяр болбытым. Тұн қас бидді кеге үрәні ұлада аяр болбытақ теханывын, олынна әлбәқ билийна да бастатан туран онна таланна да була дияны бут. Но бәйім исеспеттен тақсарыттан бәйімді сахойауын. Оттан онна инекетін бәйлері баға сана бархама күстағы, бәйлері бағарар болақтарына ұрыны, мелодияны бәйлері тақ аяқтарын сөпағанен деп күтті. Қығамнилақ ұғиятшы өлетін бірге өлелерді ләқтірі ұғиян түріптірі білетей көрелдер. Барға мақталтыларын әтелдер. Мәтіріне бітәрлемнің ға жүгай педагог, наға қығамнилақ, наға әлбәқ авторскай ұрылардақ, олынан оғылыру үші байтық сайынырар, YouTube каналынан құлыбыра домашын задания берен сөп, олынан әбей жарг болуын сөп. Бүйе қолар бұтын республиканскай, всероссийскай конкурстар күтіндарар. Бұ күрдің оғылуын алтығар кереға сырдыққа ғойар итәтші үлеті, күрің сыналынан жан сәрге мақталын күнтен күн ұла тұрдың. Яны Сидалишева, Альберт Будов, Чуропчы.